January ni 23nak nifatin Baibal relnak cacang hna cu Job dal 15 caang khat in dal 18 caang 21 tiang. Cun Teman mi Elifaz nih a leh i, Khi lawng a khatmi fimnak in maw mifim nih a leh awk a si hnga? Nichuahlei thli in maw aa khahter ko lai? A ṭhahnem lomi bia le santlai lomi bia alnak kha maw a lehlum lengmang ko lai? Mi cu Pathian ṭih kha na thlauh i a sin i thlacam kha na donh. Na ṭhatlonak nih na chimmi bia hi an chimter i hlennak hi naa thimmi holh a si. Keimah nih si loin nangmah kaa hrimhrim nih nangmah cu sual an phawt. Nangmah hmur hrimhrim nih an mawhchiat. Nangmah hi minung vialte lakah hrin hmasa bikmi na si maw? Asiloah tlang hna an sem hlan ah hin dah na chuah? Pathian pumhnak chung biathli cu na thei bal maw? Nangmah lawng hi maw minung fimnak a ngeimi cu na si? Kan hngalh lomi zeidah na hngalh? Kan fial lomi zeidah na fian hlei? Tuakparmi hna le tar hna cu kan sinah an um. Na pa nakin a upa deuhmi an si. Pathian nih an hnemhnak bia na sinah nem tein chimmi cu naa za lo maw? Zei nih dah cu tluk lawmmam in na ral an ṭhatter i na mit au na kan renghhnawh len ko? Zei nih dah na thinhunnak kha Pathian cungah an chuahhnawhter i cu bantuk bia hna cu na kaa in na chuahter len hna? Minung cu zeidah a si i a thian khawh lai cu? Nuhrin mifa cu zeidah a si i a din khawh lai cu? Pathian nih a mithiang hna hmanh kha a zum hna lo i van hna hmanh kha a hmaiah sual lo an si lo ahcun zeitindah fihnung a si i a thu a maan i ṭhatlonak cu ti bangin a dingmi minung chinchin cu a si khawh lai? Kan hmuhsak lai ka ngai hmanh. Ka hmuhmi thil cu kan chimh lai. Mifim mi nih an rak chimmi, an upa hna nih thup lo tein an rak chimhmi hna biatak cu kan chimh lai. An ram chungah cun ramdang mi an rak um lo i Pathian sinin a tlautertu hna zong an rak um lo. Mi a rial lengmangmi miṭhalo cu a nun chung paohpaoh ah harnak a tong zungzal ko lai. Ṭihnak thawng kha a hna chungah an au lai i, him tein ka um tiah aa ruah lioah mifir nih an chuahhnawh lai. Muihnak chungin luatnak ding ruahchannak a um lo. Amah cu vainam nih khan hmun khatkhat in a orh peng ko. Langta hna rawl caah hlonh a si i cu bantuk mi nih cun ka rawhnak ding kha a fiang tiah a hngalh. Chikkhatte ah muihnak ni nih cun a tlunhnawh i harnak le lungretheihnak nih a ṭhawngmi siangpahrang bantukin amah cu tuk awkah an bawh ko. Amah nih cun Pathian kha a kuttum a chuahhnawh i Lianngan Bik cu zeirel loin a um. A lu aa khun riangmang i a phaw laipawng chahpi he cun a zuanhnawh. Amah cu khuapi kha a latu hna le a ngeitu nih an tliktak cangmi inn a tlaitu kha a si. Sihmanhsehlaw cu khua hna le inn hna cu ral nih a hrawh ṭhiamṭhiam hna lai. Sau a rum lai lo i a chawva nih sau an nguh lai lo. Vawleicung zongah hram a tla lai lo. Muihnak in a luat lai lo i meizik nih a nge kha a hrem dih hna lai i thli nih a par kha a choih dih hna lai. A rian a nganmi kha i bochan in amah le amah i hleng hlah seh. Zeicahtiah a rianṭuanmi cu pakpalawng ah a cang lai. A ungkung hna cu a caan lopi ah an ui lai i a nge hna cu an hring lai lo. A hmin hlanah a thei a ṭilmi mitsur ruang bantuk a si lai i par a thlongmi olive kung bantuk a si lai. Zeicahtiah Pathian zei ah a rel lomi hna cu an dihlak in an car i ziknawhmi thil in an sakmi an inn cu mei nih kangh hna lai. Mi ṭhatlonak ding kha fapawi in an i pawi i ṭhatlonak kha an hrin. An paw chungin a chuakmi fa cu hlennak kha a si, tiah a ti. Cun Job nih a leh i, Mah bantuk cu tampi ka theih cang. Nan ka hnemhnak cu hremnak lehlam a si. Hiti hin maw na chim thluangthluan ko lai? Nangmah bia in donghter kha maw na duh zungzal ko lai? Nang le kei hi umhmun aa thleng ding si u si law, nangmah bantuk hin kei zong nih ka chim khawh ve ko hnga. Bia cun kan ṭhuat len ko hnga i ka lu zong kan hrilhhnawh len ko hnga. Sihmanhsehlaw thazaang peknak bia tu kha ka chim lai i nangmah hnemhnak bia ka chimmi cu tiva bangin a luang lai. Ka holh ah ka fahnak a dai hlei lo, daite i ka um ah a ka kaltak hlei lo. Pathian, nangmah nih na ka batter hrimhrim ko cang. Ka hawikom vialte cu na ṭhio dih hna. Sawng ṭiamṭuam in na ka tuah i mah cucu ka cung i tehte a si. Ka ruh lawng a tan caah hin ka dernak cu a sual caah a si an ka ti. Na thinhun in na ka thleh i na ka bauh. Na hacang na ka rial hnawh. Na thinhunnak cu fiang tein a lang. Mi nih keimah seh awkah an ka an ka aan hnawh. An ka pumh hnawh i ka beel ah zawmhtaih ngaingai in an ka bengh. Pathian nih Pathian zei i a rel lomi hna sinah khan a ka chanh i miṭhalo hna kut chungah khan a ka hlonh. Dai tein ka um ko, sihmanhsehlaw Pathian nih ka or pareng in a ka dih i a ka khawn chih len i a ka tengh. A hmuichon selnak ah a ka hman i a kamkip in a thal cu ka cungah ruahsur in an sur. Zaangfahnak ngei loin ka kal cu a hlai hna i ka hnit cu vawlei ah a thlet. A ka khuai a ka hmal chin lengmang ko. A thin a hun tuk i a molh in a molh cangmi ralkap bantukin a ka zuanhnawh. Ka cuarhuhnak caah puanchia kaa ṭhit i ka samtom cu leidip chungah ka nawh. Ka ṭahnak ah ka hmai a sen i ka mitcuar zong nak thiamkhuam in an um dih. Sihmanhsehlaw ka kut nih zaang-ennak kha an tuah hna lo i ka thlacamnak a thiang ko. Maw vawlei, ka thisen cu khuh hlah, dinnak ca i ka aunak hi dai hin hlah seh. Zohhmanh, ka tette cu vancung khin a um i cung sangpi ah khin ka bia a ka chimpiaktu ding cu a um ko. Pathian nih ka mitthli cu ka hmuhpiak sehlaw ka thlacamnak cu ka theihpiak ko seh. Mi nih a hawipa caah nawlnak a tuah bantukin Pathian a ka nawlpiaktu um sehlaw ka duh ko. Zeicahtiah ka kir ṭhan ti lai lonak ding lam ka zulhnak ding ah hin kum tlawmte lawnglawng a duh ko. Ka lungthin cu a kuai cang, ka ni cu rel an si cang. Thlan nih a ka hngah ko cang. Kaa mernak paoh ah mi nih an rak ka nihsawh. Ka thin an ka phawhnak cu ka mit nih a hmuh zungzal ko. Pathian, ka lih ka chim lo, ka bia cu ka cohlanpiak ko. Ka chimmi cu a hmaan tiah a titu ding an um lo. Hngalhthiamnak an ngeih nakhnga lo an lung cu na phih hna i ka cungah diriam in umter hna hlah. Phungthluk bia hlun ah mi pakhatkhat nih tangka ruangah a hawipa kha a rawi ahcun a fale mit kha a caw lai ti a si. Hi phungthluk bia cu keimah cungah an hmaan i mi nih an theih i an ra i ka hmaiah cil an ka chak. Ngaihchiatnak in ka mit cu a mui cang i ka kut ke vialte hi thladem bantuk ceo an si cang. Miding ka si aa timi hna cu an khuaruah a har i Pathian zei a rel lomi ah an ka chiah. Hmaizah awk tlak ka si aa timi hna nih cun kanmah hi kan hmaan tiah an i ruat chin lengmang ko. Asinain ka hmaiah an dihlak in ra dir hna sehlaw an lakah mifim pakhat hmanh an um lo kha ka hmuh ko lai. Ka ni cu an liam cang, ka timhmi cu an rawk cang, ka ruahchannak cu a lo cang, chun cu zan ah a cang cang, zingka ceunak cu ka hmaiah a mui cang. Ruahchannak zeihmanh ka ngei ti lo, Sheol hi ka umnak ding inn a si ko. Khika ah ka it lai, mui lakah cun ka it ko lai. Thlan cu ka pa na si ka ti lai i a ka eitu rungrul cu ka nu le ka far nan si ka ti hna lai. Khuazei ah dah ruahchannak cu ka ngeih? A ka hmuhpiaktu aho tal an um maw? Keimah he vuiṭi awk le Sheol i vung kalṭi awkah aa timmi aho tal an um maw? tiah a ti. Cun Shuhmi Bildad nih a leh i, Zei can dah bia cu na kawl rih lai? Ruat hmanh law kannih nih kan chim lai. Zeicahdah kannih cu saṭil bantuk ah na kan rel? Zeicahdah kannih cu a hrutmi saram bantuk ah na kan hmuh? Nangmah nih cun keimah hi ka hmaan na ti. Hi na timi hi a hmaan taktak tinak ding caah vawlei hi chuahtak dih i lung hna hi an umnak hmun in ṭhial dih maw a herh lai? Si hlah, a ceunak hmih a simi cu miṭhalo a si i a mei cun meizik a chuak ṭhan ti lai lo. A thlam chungah ceunak cu a mui i a chung i a meiinn cu a mit. A kehlan cu a rak fek, sihmanhsehlaw atu cu a ther. Amah khuakhannak lila nih khan a thluk. Sur chungah khan a lut i tlung kha aa lamh. Rap nih a kedil in a foih i a val nih khan fek tein a hren. Vawlei ah hri kha an valhhnawh, lam ah rap kha an chiahhnawh. Ṭihnak nih a kenkip in an chuahhnawh i an hnulei in an dawi lengmang. A rak ṭhawng ngaingai nain atu cu ṭihnak in a zeng ko. A pawng in vanchiatnak nih a dirhnawh ko. Zawtnak ṭhalo nih a pum cu a zual dih i a kutke hna cu an thu dih. A inn chung i him tein a umnak hmun khan an hnuh i thihnak siangpahrang ṭihnung hmaiah khan an chuahpi. A inn chungah khan zeihmanh a tang ti lo. A umnak ah khan kaat a phulh. A hram cu tanglei ah a car i an nge cu cunglei ah a ro. Amah hngalh camcinnak kha vawlei in a lo i vawlei cungah min a chia ta lo. Amah cu ceunak in muihnak ah nam a si i minung umnak vawlei cung in dawi a si. A mi hna lakah tefa siseh, ciruang siseh a ngei hna lo. A rak umnak tawn vawlei ah khan a nung in a rohmi an um lo. Nitlaklei mi hna nih a kong an theih tikah an tuk a sum i nichuahlei mi hna cu an thlakawk a bar hna. Ṭhatlonak a tuahmi hna khuasaknak hmun cu cu bantuk cu a si i Pathian zei ah a rel lomi hna umnak hmun cu mah bantuk cu a si, tiah a ti. Pathian nih a bia thluachuah pe ko seh.